Horas ma di hamu saluhutna amang inang, natuatua nami, lansia ni hurianta HKBP Bandung Timur. Marsaor ma hita dohot Tuhanta di bagasan tingki on. Taparade ma roha nang pingkiranta, tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 2 ayat 1 ro di ayat 2. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Hupuji jala hupasangap hami ma Ho tutu ale Tuhan, di saluhut denggan basa dohot asi ni roham na pinasahatmu tu hami ganup marsadasada. Mauliate ma Tuhan dipatau Ho hami, laho marsaor dohot Ho, marhite hatam, di partangiangan ni lansia di huriam. Molo pe Tuhan, ingkon di bagasnami hami marpungu, tumangihon hatami. Las ma rohanami Tuhan, tamba ma gogo dohot semangat di hami marhite hatam na laho sitangihonnami. Antong parbadiai jala pasupasu ma parsaorannami on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi, ramoti ma hami ganup. Marhite Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Huria ni Tuhanta, di hamu amang inang, tajaha ma na gabe turpuk epistel di partangianganta on, i ma na tarsurat di Markus bindu 6, mamungka ma i sian ayat 6b sahat ro di ayat 13. Markus bindu 6 ayat 6b sahat ro di ayat 13, tajaha ma marsingkat sorin. Laos diliati ma angka huta di na saluat i mangajari. Dung i dijou ma na 12 i jumonok, dipungka ma marsuru nasida marduadua. Dilehon ma tu nasida huaso mamaksa angka tondi na mudar. Jala diorai ma boanon nasida manang aha tu tonga dalan, manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohos pe, nda holan tungkot. Alai denggan do marsipatu hamu, jala ndang jadi pakeonmuna bajubaju dua, ninna. Laos didok do tu nasida, ia dung dibongoti hamu jabu, disi ma hamu mian, paima borhat muse. Molo adong isi ni huta na so olo manjangkon hamu, jala ndang ditangihon hatamu, tadingkon hamu ma i. Laos pirpirhon hamu ma nang orbuk na lohot di tokmuna, bahen panindangion tu nasida. Jadi borhat ma nasida marjamita, mandokkon paubahon roha. Jala torop do sibolis dipabali nasida, lan na sitan dimiahi gabe malum dibahen. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tapuji Tuhanta marhite endenta nomor 743 ayat 1 ro di ayat 2. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, nang sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amin. Di hamu amang inang na hinaholongan di bagasan Jesus, las ma rohanta manjangkon hata ni Debata na sahat tu hita di partangianganta manogot on, i ma na tarsurat di buku ni 1 Raja-raja bindu 21, buku 1 Raja-raja bindu 21, mamungka ma i sian ayat 17 sahat ro di ayat 19. Hujaha ma di hita. Alai ro ma hata ni Jahowa tu si Elia halak Tisbi, ninna ma: Hehe ma ho jala tuat mandapothon si Ahab, raja ni Israel, na marhabangsa di Samaria. Ida ma, di bagasan porlak anggur ni si Nabot do ibana nuaeng. Ai nunga tuat ibana tusi asa soluhonna. Jala dohononmu ma tu ibana, songon on do hata ni Jahowa: Nda nunga mamunu jolma ho huhut mangalaum ugasan? Angkup ni i dohononmu ma tu ibana, songon on do hata ni Jahowa: Ia disi didilati angka biang mudar ni si Nabot, ingkon disi dilatan ni angka biang mudarmu. I do ianggo sahatna. Horas ma di hita amang inang. Huria ni Tuhanta, hisap-hisap ni pamatang, hisap-hisap ni daging, i ma sada musu na mansai balga, na mansai borat siadopan di ngolu siganup ari. Martumbur jala torop pe angka parjahat di hasiangan on, sega parsaoran na denggan i, tubu ragam ni angka parporangan, parbadaan, sega nang angka suansuanan angka na tinompa ni Debata, gumodang do i, ala ni laho manggohi angka hisap-hisap ni daging na so boi nirajaan. Jala pola do gabe mago asi ni roha, jala ndang ringkot holong ni roha i, holan laho manggohi hisap-hisap ni pamatang i. Boi do rupani menghalalkan berbagai cara sasahalak laho meraih aha na sinangkap ni rohana. Jala tarlumobi ma molo adong do hasomalan i di angka uluan manang sahalak partogi di sada-sada punguan manang di parsaoran, na boi do tutu gabe sega na niuluhononna, manang gabe marsingkor tahe angka na niuluhonna. I do na masa na tapaihut-ihut di bagasan turpuk na sahat tu hita di bagasan tingki on, taringot tu ngolu ni si Ahab dohot si Nabot. Adong do falsafah ni halak Batak mandok, parbahul-bahul na bolon, parsangkalan na so ra balunon, partataring na so ra mintop, parsangkalan na so ra mahiang, pamuro na so tumiop sihor, parmahan na so tumiop batahi, pangaitan ni sangap, pangaitan na badia, sihorus na gurgur, siambai na longa. Paradat sijujung ni ninggor, paruhum sitingkos ni ari, sipalua na tarbeang, sitanggali na tartali. Dohot lan angka na asing dope angka falsafah na denggan rupani di halak Batak. Alai marhite turpuk on tapaihut-ihut, tung na so adong do dapot saluhutna i di ngolu ni si Ahab songon sahalak raja manang partogi ibana. Hinorhon ni hisap-hisap ni pamatangna, hisap-hisap ni dagingna, madabu do ibana tu hajahaton na pola pamate jolma na ginonggomanna na so marsala, i ma si Nabot. Oleh karena keserakahannya membuat Ahab dan membawa dia pada perbuatan keji sampai pada membunuh Nabot. Huria ni Tuhanta, sasintongna, jolma na sai naeng mangoloi hisap-hisap ni pamatangna, i ma angka na so marroha mauliate. Sesungguhnya keserakahan adalah sifat dari orang-orang yang tidak pernah puas, tidak pernah merasa cukup dengan apa yang dimiliki, sehingga dia tidak mampu untuk mengucap syukur, tidak mampu untuk melihat yang baik yang ada padanya. Sai mangapian marnida na di halak, sai na hurang ne di rohana na di ibana i. Sasintongna amang inang, songon sahalak raja tahe, sude do adong di si Ahab. Alai taida ma, sai mangapian do rohana mida porlak anggur ni si Nabot i. Memang ndang pola dipaboa sadia bidang manang ukuran ni porlak anggur i. Alai molo tajaha turpuk jamita on, dipatolhas do tung mansai bagak do porlak anggur ni si Nabot i. I do umbahen na mansai holong roha ni Raja Ahab, asa naeng ma nian gabe ampunana porlak anggur i. Tutu ndang dilehon, ndang dipasahat si Nabot pangidoan ni Raja Ahab i. Ala tangkas do tapaihut-ihut, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 3, ai tung mansai arga do si Nabot tading-tading ni damangna. Jala i do tradisi ni halak Israel. Tung mansai arga do di nasida bona pasogitna. Mansai arga do di nasida tano tean-teanan. Jala ndang tupa i gadison manang gadehonon tu halak na asing. Alai hinorhon ni panolak ni si Nabot, gabe sursar do, gabe gusar jala marsak. Pola marmuruk-muruk do si Ahab, jala ndang olo ibana mangan. Dipaida-ida ripena i ma ibana songon i, gabe dohot ma ripena si Isebel laho manangkapi, mamunu si Nabot. Jala saut do tutu i, dipatupa Ibana marhite na pasahathon angka hata gapgap. Gabe pola do didangguri si Nabot i na so marsala i, pola mate ibana hinorhon na nidangguri ibana marhite batu. Huria ni Tuhanta, amang inang na hinaholongan, dihalomohon Debata do masa sudena i? Tontu ndang dihalomohon Debata angka pangalaho, angka parange sisongon i. I do umbahen di turpuk jamita na sahat tu hita tingki on, marhite si Elia panurirang ni Debata, dipabotohon do hata ni Debata. I do na ingkon sipasahaton ni si Elia tu si Ahab, i ma taringot tu uhum na ingkon masa tu ngolu ni si Ahab. Taida ma tutu disi, ndang hea Jahowa manghalomohon angka pambahenan na jat nang angka siulahon hajungkingon. Ingkon hona toru ni Jahowa do angka siulahon na jat i, jala ndang dapot hatuaon i di ngoluna. Roha holong, roha na pangoluhon, jala na marpanarihon, i do diigil Debata sian angka jolma na tinompana i. Jala marhite on dipangkulingi do nang hita saluhutna, amang inang, asa hita pe jaga di bagasan ngolunta. Tasababhon ma na adong di hita i. Molo pe songon na hurang na adong di hita, lam manambai semangat ma i di hita laho mangalului jala berusaha so pola ingkon mengorbankan halak na asing. Roha pangoluhon ma na adong di hita. Jala molo adong sangkapta na so jumpang dope, ndang dapot dope, tutu di bagasan benget ni roha ma hita laho mangkasababhon, laho mamangke, laho manghamauliatehon na adong di hita i. Tentu, ketika kita merasa bersyukur atas apa yang ada pada diri kita, kita tidak akan mampu menjadi orang-orang yang merelakan penderitaan orang lain demi untuk kesenangan kita. Alani i dipangido turpuk on do di hita, asa manat tutu hita di parngoluonta, asa tongtong gabe halak na olo sumarihon angka dongan na asing, molo pe adong na ringkot di bagasan ngolunta, so pola ingkon baenonta na angka na asing, angka halak na asing, gabe korban ala ni hisap-hisap manang ala ni keinginan-keinginan ni pamatangta. Tong amang inang, margogo ma hita, tarlumobi di situasi na maol di bagasan tingki on, laho masiurupan tu angka donganta na gale, na so mardiha-diha. Dipargogoi Tuhanta ma hita laho mangulahon hatana. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, ala tongtong do dipargogoi Ho hami marhite hatam na badia i. Dipaingot Ho do hami marhite ngolu ni Raja Ahab, na so tupa bahenonnami angka na jat tu angka dongannami, holan laho papuas angka sangkap-sangkap ni rohanami. Ajari hami Tuhan, asa gabe jolma na marpanarihon, marroha na pangoluhon hami, na marholong ni roha hami tu angka na humaliangnami. Patuk gogonami Tuhan, molo pe ndang apala singkop dope di ngolunami angka na husangkapi hami, Alai tongtong ajari hami Tuhan, asa olo hami jala rade rohanami laho mangurupi angka dongannami na mangkaporluhon pangurupion i. Tuhan Debata Amanami, pasupasu ma saluhutna hami. Tarlumobi ma Tuhan angka natuatuanami naung lanjut usia di huriami. Tutu Tuhan, marhite situasi na maol di partingkian on, ndang boi hami marsaor rap dohot angka dongannami di bagas jorom. Alai tongtong ma lehon gogo di hami, lehon semangat di hami Tuhan. Molo pe sian bagasnami ganup hami marparsaoran dohot Ho, manambai semangat, manambai gogo ma hatami jala pamujionnami tu Ho. Tuhan, ramoti hami saluhutna, ramoti angka natuatuanami, lehon di nasida hahipason, lehon di nasida gogo dohot semangat Tuhan. Tarlumobi tutu asa boi nang nasida margogo laho tumangiangkon angka pomparanna, angka ianakhonna Tuhan. Ramoti ma saluhut nang ruas ni huriami Tuhan, na tongon di bagasan parsahiton di tingki on, na so hagorap hami nasida sada-sada, na peak di bagas nasida, nang di rumah sakit pe tutu Tuhan, na sedang terpapar, na mandalanhon isolasi mandiri. Tuhan, pargogoi ma angka ubat, angka sipanganon siinumon na pinangke nasida. ParhiteanMu ma tutu i Tuhan, mangalehon hahipason hamalumon. Tuhan, ndang adong na so tarpatupa Ho di bagasan ngolunami. Molo pe tung hansit, molo pe tung maol Tuhan na huadopi hami di partingkian on, tuk do Ho Tuhan mangalehon las ni roha i di hami. Tuk do Ho Tuhan mangaramoti ngolunami. Antong sai jagahon ma hami. Ondingi ma hami toru ni habongMu na marhuaso i Tuhan. Tong tu bagasan tanganMu ma hupasahat hami ngolunami. Ramoti ma hami saluhutna, ramoti angka natuatuanami, ramoti nang angka pinompar nasida, na dao manang na holang sian nasida. Tong marhite Jesus Kristus, jalo ma Tuhan tangiangnami on. Amin. Tapuji Tuhanta marhite endenta sian nomor 249 ayat 4 dohot ayat 7, laos tapapungu ma peleanta. Rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna.